Re a le amohela mmuhi motle sabateng sena ka lebitso ke Mmampepo ya Letete. Pela ka mona ke Ntate Letete ke yena e tlo ba moreri wa rona wa letsatsi. Empa pele re ka mamela molaetsa le thero ya tsatsing lena, re ne re kopa re inamise dihlooho thapelong. Tata rona mahodimong re a o leboha Jehova ka letsatsi leo re file ke rona bana Jehova ka pela bonamelo ba maoto a hao. Ha re tla mamela lentswe la hao a ko ho bule dikelello le dipelo hore re mamele sohle ntate seo re lokiseditseng sona, mme sohle seo tla re fa sona Jehova re ke re setse maphelong a rona. Re a leboha Jehova ka Kriste morena wa rona, amen. Amen. Ke a leboha ke tla fetisetsa marapo ho Ntate Letete. Ke a leboha mme morato mmuhi e motle wa Sesotho Sermons and Programs ka nnete jwalo ka mehla re ntse re otla ka mona ka ho Facebook, re ntse re otla le ka mona ka ho Instagram. Re tshepa hore o tla kgetha fela ka moo e bang o kgona hore ho be ka teng ka lehlakoreng leo le ratang. Jwalo ka mehla ke o memela hore haeba o na le dipotso, haeba ho na le dikopo tsa thapelo, o tlo di ngole leboteng leo o leng ho lona. Jwale e tle re ha re re amen, jwale re tle re kgutle re leke ho di arabela. Ka lebitso ke ntse ke le Thapelo Letete, ne le mofumahadi wa ka eo ya neng a o amohela wena mmuhi hoseng hona. Thuto ya rona ya letsatsi lena e re fela na hangwe fela e se ile phoso, na hangwe fela e se ile phoso. Ke thuto e kgutshwanyane mmuhi, ha ke batle hore ke tle go senyetse nako, empa ka nako ena pele re tswela pele ke batla hore re ke re nke nako re yeng difonong tsa rona, re ke re yeng di-laptopong tsa rona. Jwale re etse ntho thweng ke invite, re memeng ba bang ba e bang mohlomong ha ba fumana memo ena ya ho ba lenaneong lena hoseng hona. Ke ne ke o mema fela mmuhi ke re o nke motsotso o le mong fela kapa metsotso e mmedi hore o etse share, butle ke etse tjena. Re ke re etse share, butle ke etsa share le nna on my Facebook page, ke tsebe ho etsa share le ka WhatsApp, le bohle ba tle ba tsebe mmuhi hore re se re le moyeng hoseng hona, re se re le live. Thero ena e kgutshwanyane ya letsatsi lena mmuhi e motle e tliswa ho nna ke se etsahetseng haufinyane, not so long ago, seo se ileng motho o ka reng se ileng sa o hlahela nako nngwe ha ke ntse ke sebetsana le ditaba tsa lelapa, ebe ho etsahala hore lelapa le kgethe ho beha ditaba tse itseng tsa mesebetsi e itseng e sa amane le ditaba tsa Morena Modimo tsa Sabata, ebe di fihla di wela letsatsing leo e leng leo la Sabata la Morena Modimo. Ebe ka nako eo jwalo ka motho ya tlwaetseng hore he o be o iketsetsa ntho tsa hao tsa Sabata, o itswella pele, ebe ho hlaha potso ho tswa ho ba bang ba lelapa ba re, hao motho wa Morena, o so re fela le Sabata se le seng fela, o so o sitwa hore mohlomong o kgaohane le ditaba tseo tsa hao tsa Morena Modimo, re ke re sebetsetse tsa lapeng, re di etse di fele. Ebe ho hlaha comment e nngwe mohlomong wena mmuhi e re, hao rona ho ntse ho etsahala ka disontaha tse ding, ha se sontaha se seng le se seng seo re yang kerekeng ka sona. Ka disontaha tse ding re ntse ho na le hore re ske ra ya kerekeng, ha re utlwe hore na phoso e teng ha nngwe fela ha o ka tlohella ho etsa ditaba tsa Morena Modimo. Ebe potso ena e re, fela jwale hobaneng o batla hore o konne o kena le ditaba tsa Morena Modimo, fela o tseba hore hona jwale re etsa ditaba tsa lapeng, o sitwa ke hangwe fela. Ebe ntho ena e tlisa ho nna qholotso, e tlisa qholotso ya hore mohlomong kutlwisiso ya rona re le batho ho ditaba tse kang tsena ka nako nngwe it is failing us. Mohlomong ha re utlwisisi ditaba tsena hore na di bolela. Tsatsing lena ke bua le wena mmuhi e motle, ke bua le wena mohlomong wena ngwaneso, wena ngwaneso eo mohlomong metswalle ya hao eo botsang kgafetsa hore hao o so re Sabateng se le seng fela,
o so sitwa ho tlohella taba tsa Morena Modimo re ke re ye partying ha nngwe fela. Ke se ke bua le wena wena ngwaneso yeo mohlomong metswalle ya hao eo botsang hore ka shopong eno ka moo ngwaneso so sitwa go fela o nke 100 ranta ha nngwe fela re tle ke re tsamaye go ithabisa le metswalle ya rona ha nngwe fela na e se ile phoso. Mohlomong ke bua le wena ngwaneso batho ba ntseng ba o botsa mosebetsing mono hore hao ha ditaba tsa hao re tseba hore tsa tjhelete ha di kopane hantle ha ka lelapeng o so sitwa hore ha nngwe fela o kenye letsoho ka phasing yeo ya office mo ka phasing yeo ya kerekeng o hule 500 kapa 200 ha nngwe fela na e se ile phoso. Mohlomong ke bua le wena motswalle wa ka o se o le university jwale metswalle ya hao ke enono e bonala e natefetse e nwa mothamahane e nwa di Hansa e nwa di Black Label ka ho monate monono jwale wena o ntse re fela a nna metswalle ya ka ena e tle mphete ba se ba re hao wena Seiso wena Thapelo wena Mango se o sitwa hore ha nngwe fela o go tshware khotho le nngwe fela o go natefelwe ha monate ha nngwe fela. Mohlomong ke bua le wena ho seng hona wena kgaitsedi ya ka yeo metswalle ya hao mohlomong le yena molekane wa hao mohlankana wa hao a o botsang mehlaena hore hao o so tia o re o ipoloketse lenyalo ho fihlela nako ya lenyalo o so go pele ho lenyalo leo o so sitwa le ha nngwe fela ho ntsha phahla ya tshwene. Ke bua le wena mohlomong wena ngwaneso o leng ka examong batho ba o bolella hore a nthwena ya ho kwantsa kapo ena ya ho qopitsa e bonala e le ntho e tlwaelehileng o so re ha nngwe fela o sitwa hore wena o go qopitse jalo ka baba. Mohlomong ke bua le wena Josefa jwale mosadi wa Potifera ke ena o dula ka ntlong ya hae Potifera hayo mosadi wa Potifera o tla ho wena a kokositse phahla a tshwene a re Josefa nka nthwena o e je o e nyakurele ha nngwe fela jwale ha o tsebe hore na o etsa jwang. Mohlomong ke bua le wena Shadrack ke bua le wena Meshach ke bua le wena Abednego tsatsing lena batho ba re ho wena kapo ba re ho lona tshwantsho sena go go se khumamela ha nngwe fela o se khumamele o tseba o phela hobane ha o sa se khumamele ha nngwe o tla kena seboping sa mollo se tjhesang. Mohlomong ke bua le wena mosadi wa Lota yeo ho sebeditsweng ka tsela eo Modimo a neng a hlalositse hore ha le tswa mona Sodoma le Gomora le skebe la hetla le ha nngwe fela ene wena o ntse ipotsa gore o sorry le hanka sheba fela Sodoma ya ka le Gomora ya ka tsentse ditjha ka di hetla not even once ha nngwe fela le se le re e se e le phoso ha ke di shebile ha nngwe fela. Tsatsing lena thuto ya rona e botsa potso ena e bonolo e reng fela ha nngwe fela na e se ile phoso. Ke batla re tle re otle ka pele wena mmohi e motle re tle re shebisane re tla bala ditori tse ka bang 3 in number fela re tla tsitsisa maikutlo a rona haholo paleng e le nngwe paleng ya motho a bitswang Samson. Ke a o mema he mmohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs ke a o memela hore o ke o tle le nna bukeng yena yeo ho thweng ke buka ya Baahlodi kgaolo ke ya 14, 15 le 16 ka ha dingata re tlo ipalla fela mona mo ntse re kgetha mona le mane re ke re ithute hore na bothata bo teng ha nngwe fela na re ke re ithute hore na e ka ba ntho se di senyehile ha ke se ke sitwa hore ke etse kapo ke sitwa hore ke no jwala bono ha nngwe fela kapo nke ke robe molao ono wa Morena Modimo ha nngwe fela na. Ke kopa hore re ke re ye bukeng ya Baahlodi mohi e motle buka ya Baahlodi e tla ka mora buka ya Joshua re ke re qale kgaolong ke ya 14 mme mona o tla fumana lelapa la mme le ntate Manoa ba ho thweng ba ne ba sa fumane bana ho thwe nako ena e ne ile nako yane eo ba Filista ba neng ba hateletse setjhaba sa Israele ka matla haholo ho thwe ya ba fumana ngwana ka mohlolo ngwana eo ba mo rea lebitso la Samson ke kgaolo ya 13 eno
ho thwe ya ba modimo o re ho bona yeno ngwana wa lona e tla ba monasare ha hona le hare le tlang ho tsamaya hlohong ya hae. Ho thwe ha re se re kena kgaolong ya 14 ho thwe monna eno a Samsone a hola jwale ya ba monna. Jwale o hopole hore dinakong tseo morena modimo o ne a ile a hlaka a re taba tsa lenyalo la hore o kopane ba dumelang le ba sa dumelang ho hang di skebe tsa ba teng, le hore o no tsamaye o no kene ka hare ho metsi eo ya bao ba sa dumeleng ke ntho e leng hore e tla qala eo kenyetsa mathata. Empa ha re qala kgaolong ya 14 mona mohitlo o le nna re qala ho 14 re tle re tsebe ho e bala ka pelenyana. Come with me to chapter 14 of the book of Judges. Qalong mono e re Samsone a theohela Timna a bona mosadi hara ba Filista. Ho thwe hona mo Timna a khutla tsebisa ntatae le mmae a re ke bone mosadi Timna hara baradi ba Filista nkeleng ho yena jwale kapo nkeleng yena jwale ebe mosadi wa ka. Ke mona mo mmae le ntatae ba mmotsang ba re hao na ha ho mosadi hara baradi ba eno ba setjhaba sa heno kaofela ha ile mo o re o rata ho inkela mosadi hara ba Filista bao ba maqaina. Samsone a re ho ntatae nkeleng yena hobane wa nkgahla. Bebele ha o tswela pele mona e o bolella hore morena modimo taba ena aba wa e sebedisa hore Samsone a tle a tsebe hore jwale a kene ka hare ho ba Filista, jwale a tle a tsebe hore a etse mosebetsi wa modimo wa ho lwantsha ba Filista. Fela ke tla ho wena mohi ke o bolella hore modimo o na ile a hlaka hantle hore nyadisano le nyallano ya ba Filista le ba Israele ho hang skebe ya etsahala hobane tseo tse leng tsa maqaisa ba Filista di tla fihla di etsa contaminate kapo di fihle di tjhentjhe sebopeho sa bana bao e leng ba Israele. Mme re a tseba ntho eno se ile nna ya etsahala. Monna ya bitswang Solomon le yena re a tseba hore o sa ile nna nyala mosadi eo e seng mo Israele ya ba mo fetodisa dintho tsena dintho tseo e leng ditsela tsa hae tsa nnete tsa morena modimo. Mme re a tseba ke ntho e dulang e etsahala. Ke kopa re nke mohi e motle re tswele pele hona kgaolong ya 14 mo re ke re tswele pele re kene temaneng yena ya 11 hobane ho thwe ba ile nna ba tswela pele ya ba nka taba ena ya lenyalo mme wa hae le ntate wa hae ba fela ba etswedisa pele jwalo ka ha ne ya batlile. Fela e fihla yo ruta mono re kae ho thwe ha re bala ho verse 11 mono tlo ho nna mohi le nna mohi ho verse 11 o re ha ba mmona ba mo kgethela baetsana ba 30 ba e ba le yena. Ho thwe Samsone a re ho bona nke ke le bele selotho le ha le ka ntlhalosetsa sona hantle matsatsing a supileng mokete la senepa ke tla le nehela diaparo tse 30 le dikobo tse 30 tsa mokete, empa haeba le sitwa ho etsa jwalo lona le tla nehela dintho tse jwalo. Ho thwe ya ba setotho seo wa se bolela a re ho bona sejo se tswile ho moji mme se hlabo se hang se tswile ho ya matla ke verse 14 mme ka matsatsi a mararo ba sita ho hlalosa selotho seo. Ha re fete here ho verse 15 mohi ke kopa o tlo go tsepamise maikutlo a hao hape verse 15 ho fihla ho 17 mona ho thwe itse ka la bosupa ba ho mosadi wa Samsone ke bana ba Filista ba re ho yena ka monna wa hao hore a le hlalosetse selotho seo. Ho thwe ya ba re a ko qeke monna wa hao a ke a re hlalosetse selotho sena ha o sa etse jwalo re tla o tjhesa wena le ntlo ya ntatao. Jwale they are terrorizing yena mofumahadi wa hae. Ho thwe ya mosadi wa hae o a tsamaya o ya ho yena o fihla a dula pela hae o re fela o nthoile ha o nthatehle o beetse bana ba setjhaba sa heso selotho mme ha o ka wa hlalosetsa sona. Ya ba Samsone wa araba o re ke tla o hlalosetsa jwang selotho sena le mme le ntate ke sa ba hlalosetsa, empa mosadi a nna lla pela hae ka matsatsi a supileng a mokete wa bona jwale ka la bosupa a mo hlalosetsa selotho ka ho
kgathatswa ke yena. Ho thwe a mo kgathatsa hoo Samson ya ile a qetella a re ke o bolella selotho sena hobane jwale e se ile makgetlo o ntse o mphiella sona. O hopole mmohi Samson e ne sentse e se ntho a tlameileng ho etsa ntho ya pele ya hore a theohele ho Bafilisti. E ne sentse e se ntho a tlamehang ho etsa ho anyala setjhaba sa Bafilisti. Jwale ke mona mosadi eno wa Bafilista allegiance ya hae ha e ho monna wa hae le setjhaba sa hae, empa e ho setjhaba seo sa bona sa Bafilista, ho ha tlameha ho kgetha a kgethang hore nkampa ka eka monna wa ka hona le ho eka bana ba setjhaba sa heso. Ha re tswela pele mohi re fetele kgaolo ke ya 16 ke batla jwale re tle re tlo di thetha re di nka kaofela di se di kopana. Kgaolo ya 16 e re qala temaneng ya pele e re ya ba Samson o ya Gaza ntse ile gona mane ho Bafilista. Ukwa ho thwe a bona mosadi wa seotswa teng. O hopole monna eno re buang ka ena Samson o santse ana le mosadi hona ka hare ho Bafilista ka mono. Ho thwe kgetlong lena ya ba o a theohela o ya Gaza ha sa ya Timna mane mo mosadi wa hae a tswang hona teng. Ho thwe ya ba o bona mosadi wa seotswa teng. Ho thwe ya ba o kena ho mosadi ena wa seotswa ke monna ya bitswang Samson. Ha re fete mohi hona kgaolong ya 16 mono re ye temaneng ya 4. Ho thwe hwa isa kgaolo ke ya 16 temana ke ya 4. Ho thwe a rata mosadi ye mong hape ya ahileng molapong wa Soreke, bitso la hae e ne le Delila. Ho thwe ya ba jwale ho Delila mona la le lerato la hae ya bakile leholo. Ke mosadi wa boraro yeo Bibele e buang ka ena jwale gona ho bana ba Bafilista yeo motho ene o thweng ke Samson e hlileng a mo qhalang ba mo qhalang ho ha ko wa boraro. Jwale ho thwe marena a Bafilista a nyelohela ho yena a re ho yena ba bua le yena Delila. Moqeke o be o tsebe hore na matla a hae a maholo a tswa kae le ka moo re ka tsebang ka teng ho mohlola. Ba bua le mosadi ena eo thweng ke Delila. Ho thwe Delila ha bona lerato leo Samson a mo ratang ka lona a baya ho yena ho verse 6 mane a fihla re o re ho Samson a ko ntsibise hore na matla hao a maholo a tswa kae. Ha o bala temana tsene tsa 6 ho a fihla ho ya 15 o tla bolellwa hore ya ba Samson o ntse ba pala ka ena o ntse a matlaka a tswa bakeng se itseng. Ha o ka etsa tjena wa etsa tjena o tla bontlhotse. Ho thibe mosadi wa Mofilista o jwetsa Bafilista ba bang hore hey tlo le tlo etsa ntho eno Samson re ba fihla ba etsa ebe o fumana ha ho le jwalo. Ho thiya ba Samson o ntse ba pala le yena o ntse mo thetsa hore na matla ha ya tswa ka ntse mo thetsa fela ya ba ha mo tibele. Ho thwe ho fihlela jwale ha se a mo lekile re se re le temaneng ya 16. Kgaolo ke yone ya 16 temana ke ya 16. Ho thwe ya re ha ntse a mo tshwenya ka dipolelo tsa hae ka matsatsi yohle a ntse a mo hlodiya pele ya Samson ya kgathala ho isa lefung. Ya ba o mmolella tsohle tse ka hare ho pelo ya hae a re ho yena le hare ha le so ka le mpeola hloho hobane ke monasari wa modimo le ha e sale popelong ya mme hanka ka beola. Ho thwe ya re ha ka ta mo bolella tsena ya ba mosadi eno a yo thweng ke Delila o mo robatsa pela hae mona ho sefubeng sa Dali mona o re robala he Dali sefubeng sa ka mona. Ho thwe ya ka ta ho etsa jwalo ba bitsa batho bana motho a lona ke mo tleng ka le hare o sampoleletse hore na matla ha ya tswa kae. Ho thwe ntja tsena tsa mo beola ka minora hloe ba mo hlaba ka minora hloe ena. Ho thwe ya ba matla a Samson a qala ho theoha hore ya re ha o qeta ho etsa jwalo ba mmitsa jwale ba bitsa banna ba matla ba Filista ba fila ba hlwellang Samson ke ena hey ba Filista ke ba ho thwe ha wa lwana a fumana hore modimo o se a tswile ho yena. Ha hle re baleng moi re hle re baleng temane eno ya 19 itse ho ba Delila a mo robatse mangoleng ha ya bitsa batho mme ba mo beola thapo tse supileng tsa moriri wa hloho ya hae mme a qala ho mo fokodisa mme matla hae a hla a mo tlohela. Verse number 20 qetellong mona hore ke tla phunyoha jwalo ka mehla ke inamohelele ke yena a tjhong matsohong
a bona athe ha a tsebe hobane Jehova o mo furaletse. Ho thwe ya ba ka nako eo ya ba Jehova o furaletse monna Samsone. Ho thwe ya ba jwale ba mo nka ba mo kgonya mahlwana, ba mo ntsha monna yane wa senatla ya neng e re ha ile a ka nka mohlaka wa pere ba kgakgatha ka ona, ebe o tla motse ona ba o dikela ka nqane. Tsatsing leno ya ba ho hang matla a hae ha a sa le eo, ke ho dumela ho ditaba tsena tsa motho yo thweng ke Delila. Ho thwe ya ba jwale ba mo nka ba mo etsa ntho e silang mono, jwale ya ba e fetola lelwala, jwale o tla ngwe mono, ebile jwale hape e le ntho ho bapalwang ka yona, ho shebisanang ka yona, kore ya ba ke comedy e tlosang batho bodutu mono sebakeng seno sa Bafilista. Ke ditaba tsa monna yeo ho thweng ke Samsone. Ditaba tsena mohi ke ditaba tseo nna le wena e ka nnang ya ba re sentse re di tseba haholo, empa ke batla re ithute dintho tse ka bang tharo ho thuto ena ya monene wa bitswang Samsone. Potso ya rona e ntse re e botsang mohi ke hore fela na hangwe fela na ke phoso, na hangwe fela ke phoso. Mme mona ha re qala re sheba thuto ya pele re e bonang ke hore monna enwa Samsone o ne a tseba hore ha tlameha hore a tlohe sebakeng sa hae sa Maiseraele, a ne a tsamaye a nna o etsa loiter within dibaka tsa Bafilista. Fela ho thwe o ile a etsa hangwe nthwena ba kgahlo, mme Bibele re bolella hore ile a etsa hangwe fela yaba hangwe hono ho so ho etsahala hore yaba e se ba ntho e leng hore o se a e pheta e se ba semelo sa hae. He went only once into the Philistines camp, yaba ho tloha hangwe hono fela e se ba semelo sa hae, o sa qetella a fumana le diotswa hona mono, o sa qetella a fumana le bo Delila. Ho hangwe hwa fetoha hangata. Ha o bala mona mo re ntseng re ithuta teng ho thwe Samsone a theola metseng ya Bafilista ho batla mosadi teng, a tlohela basadi ha ba Israele. Le ha morena Modimo a ile a mo bolella hore dintho tsena di ske tsa etsahala. Mohi ye motle, ntho ke batlang ho bolella yona ke hore Samsone o qadile le motho ya yang a ikutswa a o sheba hangwe ka mane ka Bafilisteng, a bile a ya la bobedi, a ya la boraro, ho fihlela e se le tlwaelo ya hae ho ya ka teng. Ke mona moo motho e mong a hle a hlalosa a re leshodu kapo mmolai kapo sekweta ha se motho ya qadileng a bolaya hangata, ke motho ya qadileng a etsa ntho eno a ntse a re fela hangwe fela. Ya ba hangwe e fetoha habedi, ya ba habedi e fetoha hararo, ya ba hararo e fetoha tlwaelo ya hore jwale e se le ntho e ke e etsang ena. Ho tshwana hantle le motho ya febang kapo eo ya fetuweng mosadi wa suotswa, ha a qala e sentse e le suotswa, o na qale a re fela na hangwe fela, na hangwe fela e se e le phoso. Ho thwe ya ba e se e le ha le jwalo. Monna enwa Samsone ka tsela e tshwanang o ile a theoela ka ho Bafilista kgetlo le le leng fela, a tla bone mosadi a le mong fela. Ya ba nthwena o se a hlokomela hore ke ntho a ka e etsang makgetlo, ya ba e se le hore jwale o sa itheoela, a dula a ntse a bona le dikwena. A sa bile a bona dikwena ha o bala kgaolo ya 16 mo qalong ho thwe o na sa bile a ikira le dikweneng fela ena le mosadi. Ke ntho mohi nka o bolellang hore ke sona sebe seo o ka se bitsang, seo ka reng ke hangwe fela. Na hangwe fela na? Ntho nngwe eo nka o botsang, e nka o hlokomedisang yona mohi ke ena ya hore ha Satane a sa ile a o qhekanyetsa hangwe, o se o buletse metsi ka moedi. Ke thuto ya bobedi eo ka ithutang yona. Ha Satane a ka o qhekanyetsa hangwe,
hore o etse letho e se ile ha o buletse metsi ka moedi, hobane Satane wa tseba hore o so ilaetsa wa wela sebeng se itseng mme o so ka wela hape. Ha re nke thuto ena ya monna yena eo thweng ke Samsone, re a bona hore ntho ya pele eo re ile ga e hlokomela gore mosadi wa hae e ne re ha mo emella nako e telele a ntse a re Dali a ko njwetse selotho sena, Dali a ko njwetse selotho sena. Ho thwe a qetella a sa lekeile, he gave in ho nna a kgahlametswa kapo ntse mosadi enwana a ntse a mo kopa hangata, ho thwe a qetella a se a kgathetse. Ho thwe Satane ya ba o ithuta semelo seno sa hae sa hore ha o ka mo emella nako e telele, monna a bitswang Samsone gives in. Ha o ka wa etsa give in hangwe e se ile ha o buletse meditsi ka moedi, hobane jwale ka ithuta hore ila ha fihla ho Delilah mane ya ba Satane o isebedisetsa the exact same tactic. Ya ba ntse ka fela Dali o re matla ha wa tswa kae na ha o nrate na. Ho thwe ya ba monna enwa o ntse etsa dilidale, ho thwe ya ba Satane o eme hona mono fela mantse a botsa re ke a tseba hona le nako eo a tla etsa give in, a tla qetella a ntshitse le kunutu la hona matla ha ya tswa kae. Ha se mo a ile ba tla Delilah a qetella a mo jwetsitse hore moriri wa ka ke wona mo matla ka tswa hona teng. Hangwe fela a jwetsa mosadi, hangwe fela hore na matla ha ya tswa kae. Ya ba bophelo ba monna Samsone bo mo fetoetse completely. Samsone ya ba mosadi ena o mo kuta moriri hangwe fela. O tsebe monna ena ona se ka a kuta moriri ona not even once. Ya ba moriri ona ha kutwa hangwe fela. Ya ba bophelo ba Samsone bo a fetoa forever. Samsone matla ha ya mo balehela, mahlo ha ya mo balehela ba montsha. Ho thwe ya ba jwale e fetoa ntho o ka reng ke di-circus, jwale ho so ho bapalwa ka ena mono e se ile monate. Ho thwe ho fihlela morena Modimo ha moriri o so o kgutlile, ena a se a rapela Modimo hape a sa ra Modimo ke kopa o avenge one last time ke kgutlele bonneng ba ka. Ho thwe ya ba Modimo mo fa matla ao, ya ba ha ntho tsena tse ka ho bona tse mo fasteng tsena. Ho thwe ya ba building ena ya wela, ya ba e bolaya yena le bohle ba neng ba leka ho yena, hobane fela he gave in to the requests and the demands of his wife. Hangwe fela moo ya ba e mo etsahalla hangwe, ya bophelo ba hae bo fetohile. Ha re tla karolong ya ho qetela ya boraro ya potso ena ho fela na hangwe fela na e se ile phoso. Ke batla mohi re ithute ntho ke ena e re bontshang hore ka nako ye nngwe o ka bona e ka hangwe eno ha ya etsa damage, empa tshenyo ye kgolo e etsahala lona kgetlo leo la pele. Tshenyo e kgolo mohi e etsahala hona kgetlo leo la pele. Ha o ka wa ithuta hangata, ha o so ila wa etsa give in ho motho e mong kapo ho ntho e nngwe, ha Satane a sa tla ho wena e se ile ntho e bonolo hobane o sa ka fela empa monna ke re tjhe o so nno di etse ntho tse. Ha o kgetlong le o so sitwa keng ke se ke tseba hore o so ila nna wa bolaya. Kgetlong le ke eng e seng e o sitisa hobane kgetlo le la pele o no nna wa raka Modimo wa hao. Ke rata monna ya bitswang Jobo yeo e ne re ha lelapa la hae le metswalle ya hae ba re fela roka Modimo hangwe fela, curse God and die. Ya ba hore kgale nkebe ka etsa ntho eno le hangwe fela, hoba o ne ya tseba hore hangwe eno fela will be a disastrous once opportunity. Mohi ke mona ke ka kgo Satane o tla hlokomela hore ha o so ile etsa ntho e nngwe e fosahetseng jwalo ka ha ke boletse, Satane a kekebe a o tlohella le ha o ka wa sokoloha wa tjhentjha. O tla nne a o hopotse sebesane sa hao hore wena o mmolai, wena o ke ba nna wa tla iketsa motho a betere mona. Hao wena nye o so itebetse o so tswa bashanyana bana ba motseng mona ke a tseba ba o tseba kaofela hobane ba se ila nna ba utlwa dikobo tsa hao. Ha wena nyeo re a tseba ha se wena a bolaileng so and so. Le a hopola hore le morena Jesu e ne ha fihla ha habo mo a holetseng teng, ebe o fihla itlhaloso
ha o tseba wena ngwana bo bonyeo le bonyeo ba etsang so yaba ditaba tseno tse ilang tsa mo etsahalla bophelong ba hae kapo tsa etsahala ka baka la bana babo, yaba ditaba tseno Satane o di tshwere hona mono fela, hobane Satane is an accuser of our brethren. Jwale ke batla re ke re nke thuto e nngwe ka pelenyana eo re fumanang bukeng ya Tshenolo, bukeng ya Kgenese kgaolo ke ya 3 eo re e tsebang haholo. Thuto ena re e tseba haholo, ke batla re dielle dikgala ke thuto ya Adama le Eva. Mohi ke tla etsa paraphrase hoba Bibele e tla o hlalosetsa hore Modimo ka mora hore a ba behe serapeng seo sa tshimong eo ya Edene, o ile a re ho bona difate tsohle le ka dija. Kaofela ha tsona ntle le sefate se le seng se emeng hare ho tshimo, sefate seo ke sa tsebo ya botle le bobe. In the day that thou eat thereof, you shall surely die. Letsatsi leo o tla ja sefate seo, le tsebe hore e tla ba ke mohla le shwang hona teng letsatsing leo. Ho thwe yaba Adama le Eva yaba jwale ntse ba tsamaya ba dipotoloha difate tsena kaofela ba di ja, sena sona ba se thetse yaba ho fihlela ba teana le ntja eo thweng ke diabolosi, noa e kgolo, yaba ho fihla ho yona fela, did God really say you shall not touch or eat of all these trees that are in the garden? Na Modimo o itse kaofela le se ke la di thetsa ntho tse. O botsa potso yane ya twister, ebe ba mo arabela ba re ho yena, no, Morena Modimo o itse re ka ja difate tsohle ntle le sena se ka hare ho tshimo. Ebe Eva ebile wa eketsa mono o re ebile Modimo a re fela ho sona sefate sena le ho se thetsa fela ga se kebe ga se thetsa, le ho se thetsa fela sefate sena ga se kebe ga se thetsa. Jwale ha o ntso o ithuta mono o tla hlokomela hore yaba Satane o re na ke tsona taba tse. Yaba jwale Satane o re ho yena a ko thetse sefate sena o ko bone ho tla etsahalang. Jwale Bibele re bolella hore yaba monna mosadi ene o thweng ke Eva wa se tshwara sefate sena, wa e tshwara fruit enana, ebe Satane wa mo sheba hore ho bang o shwele, jwale o bona o so shwele ha o so le tje. Ebe Eva wa se sheba o re wa tseba go bolelle ehlile ha ke a shwa ntse ke phela. Ebe Noha ya re Modimo wa tseba ke re wa tseba ha batle ha le ba bohlale le tseba ntho tse ntle, wena ja ha o tlo bona ha ona ditaba mona, loma hangwe fela. Ho thwe yaba mosadi ene o thweng ke Eva wa nka o re hlepo wa loma, yaba Noha ya mo sheba e re jwale e se le ha o shwele ha o le tje. Ho thwe ha a sheba hore ntho a entseng a khona o se tshwere ha shwa, o lomme ha shwa. Ho thwe a ba matha ya ho monna ha ya fitla ga khona, nna ntona ke e tshwere, nna ntona ke e jele, ke lomme fela ha ya nketsa le letho. Ho thwe ke mona mo a e fang monna wa hae Adama le yena a eja, hobane kutlwisiso ya bona ya hore na Modimo ne a bolelang hare in the day that thou eateth thereof thou shalt surely die. Yaba mosadi ena ha bona setso a tshwere fate sena a lomme sa moetse letho, yaba no ntho ena ke be a nyetsa letho, ke entse ke lomme hangwe ke jile hangwe ke tshwere hangwe, ntho ena ha ya nketsa letho. Athe ha ba tsebe hore ditlamorao tsa hangwe eno fela, yaba ditlamorao tsa teng ke ho lahlelwa ha bona ke Edene, yaba ditlamorao tsa bona ke ho lahlelwa ke bophelo bo sa feleng, yaba ditlamorao tsa teng ke ho lahlelwa ke bophelo bono ba hore ba kgone hore ba je dija tseno tse ka hara Edene. Yaba ho tla ditlamorao tsa teng e ba tsa hore mosadi jwale o kgona hore a ime fela, jwale ha beleha o tla tswa ngwana o tla tswa ka thata hobane a entse fela sebe seno sa hangwe fela. Mohi ye motle ka nako nngwe e ka ha re sheba dintho, mohlomong batho ba o bolella ba re bomos e ya fela parting o so re hangwe fela, yaba ha o kgutla nna ke bone e ka hona le phoso.
athe dintho tseo so di entse mo ditlamorao tsa teng ha di no bonagala hona jwale ditlamorao tsa teng ke hona di tla nne di kekele di ye pele o fumane hore ka lebaka la letsatsi leno le o ileng wa se wa bala ka lona ka po etsang o ile wa qetella o so o imme kapa ha o ka qetella o badile ha o ka ba qetella o pasitse ya ba ha o sa qetella o ile sekolong ebe ha o sa qetelletse ba bophelo bo le bo botle bo neng o bo tshepetse ke batswadi ba hao ka lebaka la bosiu bona bone bo le bong fela bo wena ha o no o etsa dintho tseno hangwe o no re hao na hangwe fela ke phoso hangwe fela e ka o senyetsa bophelo ba hao mohi hangwe fela e ka etsa hore o lahlehelwe ke lehodimo mohi e motle hangwe fela e ka etsa hore ba ratwang ke wena bophelo ba bona bo fetohe bo senyehe ka hohle ke hopola pale ha ke phethela dikgala jwale ke diella dikgala ke thuto e re fumanang ho buka ya Joshua kgaolo ke ya bosupa bukeng ena Joshua kgaolo ya bosupa ke tla o samarisetsa yona ka pelenyana fela mohi e motle hobane e tla o ruta hore ke nako ene eo Maisraele a qeta ho kena jwale banka motse ona o neng ba fihlile ho ona wa ba Filista ho thwe ka nako eno morena modimo ya ba ho rona ho lebile se ba Filista ene le ba Amaleke modimo a re ho bona ke tla lisa le o hlola le o lwantsha ba Amaleke le ba hlole ho thwe ba modimo o re ho bona tsamayang he le o etsa dintho tse le tlwaetseng sesole se ene ka tsela eno ya teng ho thwe ba etsa jwalo fela ho thwe ya batsatsi leno ba Amaleke ba se ba shapa Maisraele ba etsa come and see ho thwe ba shapa ntlaolowe ho thwe ya ba jwale ke mona moprofeta wa morena modimo a tabolang diphahlo tsa hae ya re modimo o ka etsa jwang ka bomo hore jwale o re ise ho ba Amaleke ba fihle ba re hlole ba re tlontlolle hakale ho thwe ya ba modimo o re ka hare ho lona ho na le se sa lokang se dutseng ka teng se nkuweng ke Akane ho thwe ya ba modimo o re o bontsha moprofeta wa modimo o re na tle a fihle jwang hore a fumane hore na ke eng ena ye ipatileng ka hare ho camp ya Maisraele ena yeo Akane a ileng a nka hangwe fela e le nngwe fela ya ba wa nka o ipata in his hand fela bibele e tla o bolella hore ilare ha o ntso ho kgethwa ka lotho hore na ke mang ya ba tlisitseng tlontlollo kapo tsholo ena ho Maisraele hwa fikwana hore ke Akane ke ena o nkile diphahlo tse a di nkileng campong ho bane bao modimo morena modimo a itseng ho hang ho se ke wa nkwa dintho ho bona ho thwe ya ba jwale ha dipatile ka monono modimo o fihla a di kgwantsholla ya ba modimo ha re fela ho bolawe Akane ya ba ka sebaka sa sedi seo se le seng fela sa Akane ya ba modimo o re lelapa la hao le mosadi wa hao le leloko kaofela le tla e jela ntwe ke sebe ke ditlamorao tsa sebe sa hangwe fela mohi ye motle o ka lahlehelwa ke bophelo bo sa feleng ka lebaka la hangwe fela mohi ye motle o ka lahlehelwa ke bophelo ba hao ka lebaka la ho se fase seatbelt eno hangwe fela mohi ye motle o ka lahlehelwa ke bophelo ba hao ka lebaka la ho nka dintho tse hanyane fela ebe hore nke ke tsaye boroko hanyane fela nke ke khale ntho ena entse hitara ena entse le on hanyane fela hangwe fela o ka lahlehelwa mohi ke bophelo ba hao kaofela ha o ka re o iphumana jwale mosadi wa setso ile eno fela ebe hore fela hangwe fela o fumane o tshwere ke mafu ana a fapakaneng o fumane o kula o fumane o hlokaetse ka lebaka la hangwe fela ka nako nngwe mohi ka lebaka la hangwe fela o ka tloha fumana hore sena seo se entseng se amme lapa la hao sena seo se entseng se amme mosadi wa hao sena seo se entseng se amme motse wa hao kapa se amme naha ya hao kaofela ka lebaka la ntho yona eno o ntse o re fela just once mohi ye motle morena modimo ha bua o re ha rate ha moetsa dibi a shwa o rata ha moetsa dibi a fetohela metsamao ya hae o re moetsa dibi ya ntseng a etsa dintho tse mpe tse ngata
ha fetoha hangwe a kopa tshwarelo a furalla sebe sa hae ke a mo tshwarela hobane ha ke rate moetsa dibe ya timelang fela ka tsela e tshwanang. Morena Modimo o re motho yeo ye sale ya etsa dintho tse ntle ka matsatsi ohle ka dinako tsena tsohle go tseba e le wena a rutang a rerang sabata se seng le se seng e le wena a fang batho dintho tse ntle a fa batho dijo a ruta batho ka Modimo. Morena Modimo o re sebe seo se le seng fela, just that one sin is enough to wipe away dintle tseo di entseng mohi e motle ka lebaka la sebe seng. Hlokomela o tle ske wa lahlehelwa ke lehodimo ka lebaka la hangwe fela. Morena Modimo o re ha rate mang kapa mang ya timelang. E se ka thuto ena yeo re ithutileng yona hoseng hona mohi e motle e ka dula kelellong ya hao wa tseba hore you cannot afford hore o re o furalla ditaelo tsa Morena Modimo kapa o furalla ho etsa ho loka even only once, because that once can cost you your life. Morena Modimo a le etse hantle bana beso. Ha re le mona bana beso re fihlile pheletsong ya thuto ya rona ya hoseng hona le a bona ehlile ke hula ka thata hoseng hona ke hela ke itlamela banna ba heso ba tswile ka makgala ho fapana ba thiba ka mona le ka mane le mofumahadi wa ka o santse a thiba e nngwe thuto ka tlase ka manene, empa ke tshepa hore mohi e motle o natefetswe mme o la ka wa utlwa hanyane thuto ena eo Morena Modimo a re fileng yona hoseng mona eo thuto ena e leng thuto ho wena hape le nna e le thuto ho nna e nthuta hore ke hopole hore I cannot afford hore ke lahlehelwe ke lehodimo ka lebaka ntse ke re hangwe fela. Ke shebile di-comments tseo o ntseng o di ngola he leboteng mona wena mohi e motle ke tla di bala ka nako ena ke qale hodimo mane mme Agostina o re dikwena o re it just takes one taste to get addicted. Ke mme Agostina Methoko o tla le ka ola kapa ka mane a re ntho ena e le nngwe fela yeo o e etsang hangwe fela o so ba an addict. Re a leboha ka thuto ena e matla ke mme Mmakabelo Iketleng Mokgatsane a re a leboha ka thuto ena e matla morena a re fe matla. Mme Kenny Malefane o re oh thank you God for the power to choose which you have blessed us with. Re thuse ka bohlale ho elella maqiti a sega diabolosi re kgethe ka ho ya ka lentswe la hao. Mme Kenny Malefane o re hangwe fela ya ba e se ile hona moo ditaba di etsahetseng. Mme Boni Mahlompho a di otla le ka London ka mane o re thuto e monate ka nnete re a leboha. Ntate Modimo a ke a re thuse re se lahlehelwe ke lehodimo ka lebaka la wrong choice ya hangwe fela. Ke mme Agostina. Ntate Togo Mogina ka mane o re amen my elder. Ntate Mogitli Morake ke monna wa haeso wa ka Freistata ka mane ka Qwaqwa o re amen. Mme Kenny Malefane o molaetsa o matla re a leboha ntate Letete hangwe fela can cost you a lot. Mme ke nnete bana beso re a di tseba dipale tse sendang ga di utlwa maphelong a batho ba bang ebe o re fela wa tseba nthwena ke la ka re hangwe fela ke tle ke ya ba bophelo ba hae bo fetohile ka lebaka la hangwe fela. Mohi e motle ha re fihlile mona re fihlile pheletsong ya thuto ya rona ya hoseng hona e se ka Morena Modimo a ka dula o hlonolofaditse. Ha ke bone dipotso, ha ke bone dikopo tsa thapelo, mme ka lebaka leo ke tla kopa re inamiseng dihlooho thapelong ha re kwala thuto ya hoseng hona. Ntate wa mohauhelo, ntate ya halalelang, ntate ya lehodimo, re tla ka pele ho wena bonamelong ba maoto a hao hoseng hona ntate. Re o leboha ka dithuto tse fapakaneng tse o dulang go fa tsona hoseng ho hong le ho hong le sabata se seng le se seng ntate. Re leboha ntate ka thuto ena eo re hopotsang hore one mistake can be one mistake too many. Ye ka re costang lehodimo, ye ka re costang maphelo a rona. O ele ntate re kopa o re thuse hobane ha se ka matla a rona re ka bonang
maqheka ana a Satane ka dinako tsohle kapa ra bang ra mohlola ke ka matla a hao fela wena Jehova. Re kopa o re fe bohlale, o re fe matla, o re fe le tjantjello le lerato la ho sala morao la ho etsa dintho tse nepahetseng, hobane ha fela re inetse maphelo a rona ho wena Jehova, wena o kgona ho nka maphelo a rona o a tsamaise, o re phemise marabeng ana a sera diabolosi. Ke rapella bohle ba nkileng nako ho tlatla mamela thuto ena hoseng hona Jehova ya matla ohle, hore ko kene dipelong le dikelellong tsa bona, hore thuto ena e ke e kene e ahe, mme ke e fetohe sefate se seholo seo ka mehla le mehla re ka nne re kgeo sona, re hopole matla le melemo ya thuto ena ntate, ha re ntse re emetse ho tla ha bobedi wa morena rona Jesu Kriste. Motshehare ona wa mantsibuya ke rapella le moifo wa rona wa Sesotho se montsho ohle kaofela ntate, moo ba ntseng ba le hona teng ka makgalo a fapaneng, hore Jehova mona moo re ntseng re etsa mosebetsi wa hao, rona bohle mohau wa hao ko lekane, re ke re tsamaiswe ke wena ntate ya matla ohle. Manyeloi ya hao a ke re tataise, a re tshireletse ho tsohle tseo re di etsang, lebitsong le matla la morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste ra rapela, amen. Amen. Mohie motle ho fihlela kgetlo le tlang ha re teana ka nako e tshwanang, ka tsela e tshwanang, morena Modimo a dula ntse a o hlohonolofaditse.